Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djasabra 30 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta ta rumannan. Nos ta bai studia, sí, nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 30 di ougùstùs. E título ta E Aliansa i e Plan. Nos ta bai studia pa e studio di e siman aki Éxodo 24, 1 te ku 18, Promé Korintionan 11, 23 te ku 29, Levítiko 10, 1 i 2, Ezekiel 36, 26 te ku 28, Éxodo 25, 1 te ku 9, tambe 31, 1 te ku 18 di Éxodo. Si nos studia e tekstonan aki nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. Manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tekst pa nos bai memorisá. E buki lès ta mé teksto di memoria. E biaha aki el a wòrdu saká for di Éksodo 24, 3. Moisés a bai bèk i el a konta e pueblo tur loke Señor a bisa i tur e reglanan ku el a duna. Henter e pueblo a kontestá unáninamente, Nos lo hasi tur loke Señor a bisa. Esei ta e liña kòrá ku ta kore e siman aki, Éxodo 24, 3. Komo nan Dios Kreador i Redentor, Señor a deseá pa ta ku Su pueblo i biba meimei di nan. El a krea nos pa ta den komunion estrecho kuné. Sinembargo, si relashonnan signifikante ku otro hende por ta konstruí solamente ku tempu i esfuerso, meskos ta konta pa nos relashon vertikal ku Dios. E por ta un eksperensia edifikante i yen di kresementu, pero solamente si nos pasa tempu kuné. Den términonan práktiko esaki ta nifiká studia su Palabra, Dios papiando ku nos, hasi orashon, habi nos orashon ku Dios, i testiguá na otro tokante e morto, resurashon i regreso di Kristu, Partisipá den e mishon di Dios. Segun ku Dios ta bendishoná nos, nos lo ta un kanal di bendishon pa otronan. E enfoke mester ta riba Dios, no riba nos. Hebreo 12, 1 i 2. Den konteksto kuné, Dios por empoderá nos pa sigui su siñansanan, loke ta nifiká obedensia na su Palabra. No ta nada straño ku e generashon di fin di tempu di siguidónan di Kristu ta deskribí komo hendenan ku ta kumpli ku Dios su mandamentunan i ta keda tene na e fe den Hesus. Revelashon 14, 12. E ta simpel. Di bèrdat, nos ta stima Dios i, pa motibu di e amor ei, nos ta obedes'é. Amèn, amèn, rumannan. Esei ta e lès di djasaba 30 di ougùstùs. El a pone e base pa nos bai studia e siman aki, e aliansa i e plan. Keda di tjun, pasobra kada un ta un, rumannan. Mi a kaba di hasi mi parti. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di un manera semper. Sali efo i kompartié ku otronan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di chun, rumannan, pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.